Makahimang natin yan itong Dinab College sa Teresial City Sunod Tacloban ni Dr. Cesar Silay. Doc, mapay nga aga, live kita habang radio Tacloban natin mga listeners and viewers. Mapay nga, good morning. Maupay nga aga, Radyo, maupay nga aga, mga mamaratihan naton programa. Oh. Anyway, Doc, regarding hining pag-implementar or gindodoso nga balod nun pala, di Kongreso pag-ban iton social media, ha mga minor, ano ito ba kinikita hinin, okay ba inin? Oh, kaya na Australia, nag-implementa na sugad gihapon ini. Okay, so iba kung makukuha naton, hihimayon naton ang baga restoryan unang bulan or ano nga tuig, nag-implementar ang Australia regarding han pag bawal han pag-access han minor de edad nito ha mga social media platform. Pero tunira mga polisiya, may dadto mga ginaaro nga mga han platform nga sinisiring nga mga rules and also they have to follow the standard of the country of Australia. So meaning may danira balaod nun nga sisiring dire pwede gumamit ang mga kabataan. An pag anira ito botsig anira ito ngara nga mahirayo ang mga kabataan nga makakita hindi appropriate high edad nga anxiety and depression nga nga number of students kabataan nga na experience nira. So ma-minimize, meaning para maghikaw pa yung kabataan in terms of social kumbaga physical appearance and nira pagiging kumbaga communicate ngadto ito nira kasi kabataan instead nga iton physical nagiging online na. So daw manggod iton mga sinisiring nga baga mga rasones nga dapat naton baguhon. So para makafocus ang bata ira pag-eskwela and diri mapariwara ito nira pag-eskwela and diri ra mabuli online kay good di kita makasiring nga an aton online manggod nga you can see, you can speak, or you can type, you can express what you want, pero depende ito ni aton pag kuan sinisiring nga pag karawat aton ito nga mga comments. So ito naton lat dinhi iton ira itong ginpanuyo nga maprotektahan ang kabataan. Amo ito nira importante ano nga aspeto nga maprotektahan itong datong kabataan. Ito nga diri pwede makita inappropriate content, diri ra mabuli, diri ra kasi nagkakariton kumpara nira tira kamutangan yan nga iton usa nga nakita ra nga ikaw pay. So usa ito nga mga rasones nga ang bata makafocus pag-eskwela, nun mahirayo nga ito mga diri maupay nga video or mga sinisiring pangitaon nga diri maupay nga content kumbaga para diri appropriate higher mga edad. Ayun. Okay. Nagiging tikangan nga panihin ng mga rawon di dayton mga suicide di ba, Doc? Yes, so in fact daw manggo diton cases manggo diton suicide because diri nira maka karawat or siyempre bisan diri para ira ito na message na expect ira para ira. So taton ito nga iton kabataan magmaupay good tutduan naton iton we have to teach them how to teach their mind to be strong para diri ra basta-basta magugupong or madadara iton na mga yakan online bisan diri para ira. So natulong gadla ito magyakan di simple platform we have communication in the proper way. Correct. So ito naton ginkukuan manggod yan ang mga fake news ma-verify ito. Tapos ito nagpapanuyo ito nagduduso ito nga balod nun nirala para kaupayan ng kabataan. Pero damo itong proseso kay para diri maapektuhan latan data privacy naton ngagin an 2012 Data Privacy Act sinahoton nga kung in case man ang platform and the government will communicate so that the data na needed to verify the data from the user diri ma-compromise. Kay siyempre kita maharam sa kabataan ito. Parental guidance is very important. Parental guidance hirabang gud ito mga parent man gud adet mga kaganak pag-monitor pero sometimes ito busy tatay nanay so we need to have a platform that is secured
and can verify. And through the effort or help or collaboration from the platform itself and the government. Kahit mga nasyon man, may kalugaringon nga balaod. So, itong pagkukuha itong information, labi na ito natin national ID, we have to communicate so that the data will not be compromised and be utilized for the other way around. So, dito pwede. So, dapat ito may balaod kita nga for them to communicate, and para ma-verify ito we need data, personal data. Oo, nga eksakto gud nga diri fraud diri an account nga maghihimulan account tapos yun edad igbubutang lang year 2000. So para makakuha niya or maka-access niya FB. Asya. Okay, pero social media na-adapt naman gud naton labi na panutduan ito naton mga kabataan, sir. Pero karong signon, okay ni may doso, pero may dalagap access sa naton mga kabataan pero limitado na social media, Doc. Oo. So kuning kisa mo man ito kung ipapa-access naton it kabataan kay lilimitahan man since may da naton sinisiring nga education platform nga learning management system. So they can utilize different platform. So it bubutang lang ito kuning case ma-implement man ito lilimitahan hera may dapat mo pa klaro ang polisiya na ayon ang aton law, tapos they have to communicate sa ring ko pa man ang aton gobyerno, an ahensya, kung DICT, and other agency, and also the private sector, and also the owner of the platforms, so that they can craft with the appropriate and fair and secure system that will not risk the student, okay? Meaning to say data privacy. So para dira ma-compromise itira information. Ngan kung maghihimo man yung platform, yung mabago man, maintenance, I think, kung masing kita an iya edad is makakagamit hirahin, sample and educational, more on educational information. Data, content, more on sample about history of the Philippines, about the science, about IT, about how to create, okay, innovative in terms of artificial intelligence, more on what we call education that will benefits their future. Okay. Dapat dadag yapon, di ba, sir? Kasi mga kabataan, mga estudyante din. Yes, so since under the minor 16 below, we have what we call DepEd. So they have craft policy or law that will prohibit them if in case it will be passed to the Congress, it will be amended, it will be good, okay? Meaning to say push, pero we have to consider all the aspect, all the proper rules na eksakto good and mahatag nga balad nun nga diri mako-compromise ito naton data for our data privacy. Ayun. Pero pagkita nimo napapanahon na inin atong Doc nga inin balad nun kasi kung kikitaon naton Pilipinas society baga nahasulod na ni top 10 tutok kita social media, di ba, Doc? Oo. Umapay ka dali kita in case of business or education, okay. Pero sometimes we cannot deny nga may mga sinistring baga ibang mga anuyo simpa man na diri nakakita nakakalikay iton mga content. Taton lang ito dito. Kung in case man ipadayon ito, so dapat la na patas kay kabataan di man nato itong technology man god na evolve, so dapat kuntaan aton platform flexible, pwede bata, diliwat haton adult. So sumiring nga ning minor, they have to have a content for education. So rin ko ba about science, about new innovation, artificial intelligence that will benefit kay kita sa ring paman di na kita hiton katungat at kinabuhi. So the kabataan na pag-asat aton bayan. Yes. So they have also to know, I think kailangan la iton hera tutduan in proper educate, okay? What is this bullying and other bata at itong kabataan man god dapat i-educate naton dito pa elementary or high school. Dapat may butang kita dito basic law para at least maramirangan content of cyber crime or any other basic law magkaada ito naton
kabataan una na anot maupay anot diri. Oh. Pero di na kaya sir nga itmakag-anak baga tutugon nga ayaw hinin anak bawal ka hinin dire pwede na kaya ano sir. Otherwise gobyerno mag-impose nga sugad talaga implementar ha social media nga bawal na yung mga kabataan sugad sir. May daga dito usala ito nila simple la kung diri ko talaga hiya pwede. Ay pagtagayin cellphone. Yun. Di ba? Oo, usa ito. Makaratagan lang itong bata, 18 years old. Kung bata naman, mamumonitor, gusto nyo mag-monitor itong bata, maadayo ba lang, may computer, may laptop, pero ada ka. Or itong pag-activity, more on restricted lang mga websites ang naka-open. Kaya pwede ito, i-block la, pero ang ma-open la, ang kanan learning management system. Amo na itong madara. Kaya mo laptop, the rest din na. Yun. So may dito mga pamaagi pag-restrict itong mga social media and also the site. So meaning kung usalan imo i-open nga site, usala itong ma-open ay browser. Pwede ito. So pwede ito. Aniyala pag-aram. Learning management system content. Amula ito. Waray na iba niya ma-open. Okay. So karang signal may control ka pang kag-anak, pwede ka pang kag-anak mag-control niya batos kung ano baga mga yes, oo. website. Oo. So nga practice man go dito kag-anak nga bata magkakadalan cellphone kung adult na iya. Yun. Kung kaya. Okay? Ang laptop dito balay or a school may naman ito mga computer. A school liwat, prohibit liwat anaton mga accessibility and access. Ang access la ito kung anong gagamiton ng mga application, programming language, and also site nga sample compiler, sample onlinecompiler.com. Amo ledat madara, daras diri na. Depende ko na ng subject. Anyway, Doc, at least ako yung punto. Siguro ba may na kami sahay nga dito natin mga kaganak, mga kabataan. Well, hindi nga ginduduso nga inin balod nun. Go ahead, Doc. Katalan man gud ginduduso may dito mga advantage sa aton sining pa man hamulupyo, aton tagsa-tagsa. Naton lang taga naton kuan so higayon nga mapasa ito pero damo pa itong may nabok nga policy damo pa ito istorya nito nga mapasa pero sana maupay the private sector and the government agency will communicate and collaborate for the future of our kids. That would be all. Anyway, Dean of College CCLC Tacloban, Dr. Cesar Sila. Sir, damang salamat oras mong radio. Okay nga, good morning. Salamat, sir. Salamat. Thank you. Salamat. Salamat.